Tua le sia i at dan a sim di maw, i sim dan a at di maw, ahi kei le i pau dan a at di maw. Kha dut hi ciang ka lungmang tawh mah ya la kei. Koi bang hi. Hi mai, hi mai, pau kam le lai kam. Spoken language le written language om ina. Hamtang a bel dena gen dan a leitung a pau piang nasa. Minam ten pau nasa maw, pau voi ve. Pau ina, tua cia tua pau ciapteh nading a lai hong phuan uh ina. Tua lai hong phuan ciang a lai ina tua pau kipsak ci ding ia maw. A la a pau mang lo tuam. Tua kicia lai tungtawn a pau hong kip ina tua pau ina lai khangto sak leuleu ve maw. Amau tegel tonto khawm ahih ciang a ei pau bang a tua tegel pen phawk kha mahmah hi ina, i pu i pate na phawk kha mahmah hi ina kilatna ah Mangten language ci ziau ina. Kawlten bata zaka cin en pau le lai ci tangtang e maw. Language cih pen pau zong ahi ve, lai zong ahi ciang a ina en pau le lai a nih a kihel gige ahi ve maw. En tua ciang kikhenkhia thei lo, kikhenkhia thei lo in a tonkhawm den dingin a hiang thu khat a tua dan a kikhenkhia thei lo ahi hang ama nam tua kai gen nop hun hong om zel e maw. Tun tua ciang a tua i pau dan a gelh ding maw, i gelh dan a pau ding maw ci hong om pah e maw. Hoih peuhmah spoken tua i pau dan a written suah ding maw ci in. Tua mun ah laikam maw tawh, paukam le laikam om ahih ciang a tua i paute pen paukam hi ina tua kong pau teng bang lian dan khat ina aw bang kikhum dingin tua dan teng tawh lai khat suah kik le hang a nopna ciang khat om ding hang lai thupi bel suak mahmah de ve. In siapa pau dan teng lian ciapteh nop le ciah tuam vilvel a ciapteh nop nam kei nak le tua ka pau teng khempeuh maw tua dan lian in a ciamteh kei leng e le met lo. Tua ciang lai gina a om theih nading a lai gelh kician maw tawh lai pai tawh a kigelh khat om maw tawh pen written language hi ina. Tua ciang a ei bang leuleu tua thupi sak i ciang a i lai a pen zong la a lai khantoh nai loh manin cin Zolai pen tan lang pan tan li sim. Mother tongue literacy process ah i pianpih pau i theih i siam nading a kalsuanna ah pen a dawldawl a om ci a genna lak uh ah dawl li bang a koih uh ahi ve. Dawl li bang koih ina tua ei Zolai tan khat pan, tan lang pan tan li i sinte khawng pen a dawl khatna na hi pan dan ahi ve. A kikal ah hih lai a zak nop tuamtuam limsuaih khawng a kipan ciamnuih khawng maw tampi hong om ding. Tua khitte dawl thumna kahto ding a lai thupi lai gil lai thu taktak maw thu taktak Mangte pawl article khawng, teihpan saungpa cih khawng thu maw tawh pingyapi saungpa cihte hong om to ding. Tua a dawl lina ciang a ciangan a cih lai khauh mahmahte maw thuthuk thuthukte tuate gelhna hong om ding hi ina. Tua dan a paito ding pen ei Zomite na Pasian thupha cih bilbel ding maw jump promotion en deih taka diang ina hon khat kan mang ina Zolai tan li pan a Lai Siangtho sim e kih cia maw i laikam le i paukam pen lek kim het lo khat hong om e. A taktak a tan lang pan lai sim pan i ciang a tua a dawl nihna dawl thumnate a paukam pen tampi tak hong om ding ahi ve. Tua khit cia laikam a pai kik ding e maw. In tua khat om lo i cia tua kitukalh mang e. Tua cia tu Lai Siangtho sim le hang a lai pungpung a ki-at tak ciangin a na en le cin a narrative cin a tua lai bawl lom paragraph a lai ki-at om ahi ve. Kawl lai bang e le di khawng ih khawng ta khawng a phadiak pen e. Phit ba di, phit di, man di cihte pawl maw. Tua khit ciang a kihona bang om le tua kihona hong om ding. Tua kihona sungah dialogue conversation sungah pen Lai Siangthote bangin a Lai Siangtho ahih ciang a kihona nangawn pen paukam zang ngam lo e. Jesu ka le ong li do tu pong do ngah thang do la ca lo no ci ke ina e. Laikam mah tawh pausak ngat ngat hi ve maw. In tua pen a taktak tua sangin a hang ngam zaw deuh lai bang hi leng a thu teng pen laikam mah tawh written language at ngiatngiat dingin a a pau tak ciangin a paukam zangsak ngam leng maw. Tua le tua a kitel ding e. In tun en tua kikhen lo ahih ciang a tua kibuai den. Kibuai den hi na, lai i gelh pen a paipih hi na, i pau ciang a i nisim kamzat hi na. I nisim kamzat pen lai a i khum hun om bel om ven ci ne maw. Lai a i khum hun, i zat hun om ding hi na, a hiang tua pen lai paipih i thei lo. A hiang tua tawh i gelh hun ciang zong khial cihna om lo. A lai a nam tawh kisai lele maw. Tun gentehna khat hong gen kik pak leng. Nidang a i gam ah video hong kibawl masate tui bawsa kiluak kik thei lo cihte pawl maw. Thuammual pan itna cihte pawl hong om in a, hong nop kisa mahmah e, tuma kum 34 lai khawng pia kidih ve. Tua tak a hoih mahmah, a hoihna tampi tak lakah a thanemna khat pen bang hiam cih leh hong kiho takteh a pualam a kiho dan a hong kiho thei lo uh e. Hong kiho nguatnguat uh e. Pau nguatnguat in a, kei pen ka ka nasep gim mahmah ka hih manin khong ci kei e maw. Neihsa lamsa kicing lo ahih manin nuntak ka zon kul hi ci kei inah i laisim written language maw, tua tungtawn a pau kei kha zel uh e maw. Tua khat om. Tua ciangah written language om, spoken language om. Tua inah lai, gina lai paipia pen written language kiptak mantaka i pai ding. Tua sungah kihonate a kihel le dialogue te, conversation te hel a kul hun hong om a, a lai zong Lai Siangtho pi sam lo a, lai tangzang zaw deuh ahih leh tua kihonate ah tua pualam a kiho dan lian mah inah suaksak thei leng hoih. Tua pen om lo lua e maw. Tua ngang sau gen kha zezen hi. I gelh mah kibulphuh zaw a, hiang i pau pen i lai a khum lo lua i ciangah maw, tua pualam a i pau teng pen i lai sungah lut lo e. Lut lo lo mahmah i ciangah tua script atte, zatngiun atte bangin dong a pualam a i pau dan lian a i pau kikna haksa i kineihte maw. Masi i laite sim lehang paukam kizang tawm lua e. Tua ciangah i paukamte dong i lutsak ding kisam hi cih tua gen nuam ngei maw. Tua inah ka gen nop inah a lai i gelhna ah, a thu i genna ah gentehna inah Zogam ah tu hun ciangin guah tam a, khua hun sia in khua phia hi, khua phelep maw taw tam mahmah hi ci zong inah tua khua phelep kimu zelzel hi cihte a at bang hi leh narrative prose ta thugen ngiatngiat hi leh khua phia lep mah cia laikam a gelh ding maw. Tua laikam a kigelh pen na sim teh khua phelep ci lel ding e. Aina tua khit teh tua khua phia lep cia na at ngiatngiat pen a nuai a kihona khat om ding e. Lawmta nih kiho ding a, oi khua phia ei, lau sing ci lawmlawm pasal khua phelep kihta lawmlawm khawng cih banga kiho bang ai leh tua takah khua phia lep kihta lawmlawm cih dana tua khua phia lep cih kikul nawn lo. A kiho a gelh ngaih ciang maw, kihona ciangah amah i takah tua kamun kamkhak kinei ven maw, open inverted comma le close inverted comma, tuate tawh i hih nak le amah tuate pen paukam hi ta lele. Tua ciangah khua phelep kihta lawmlawm maw pasal pipi a ci bang ai leh tua tak khua phelep pen hi a tunga paukam pen zang lel ding. Tua gen nuam hi ngei. In khat kong leh dot kik nop bilbel ah kei kibak lohna maite Google Translate bangah tua dictionary dan nam tawh a kibang bang ahi zenzen le gentehna inah hi taka i etsakna khua phelep bang hi leh khua phia lep pen amah laikam maw, written, khua phelep pen spoken form ci leh a zenzen in tua Google Translate ah a guang zo di leng a nam nih in guang leng e a kingah zo dia. Khua phia lep ci ding inah tua pen amah i formal maw hi ding inah khua phelep pen spoken form ci inah hi leng a lem thei a ci khat. A thu ah hi i dictionary pite bang a bang ci hiam cih leh informal zong na lak thei uh ai ve maw. Tua khit tak ciangah derogatory ci ding hi a, kizahpih kam a hoih lo lamah kizang namte zong amau dawksak veve na hianga bracket tawh mate bangci nama kizang cih khat hong na late ei kidawm thei e maw. Ente idiom ahih leh zong idiom nam ahihna hong lak ahih ciang kipumzat thei van lo cia kipan. Tua dan om ahih ciangah i Google Translate khawngah tua danah khua phelep, khua phelep hi ding ama i standard ama i kammal bu pen. Tua takah a nuai-ah a khua phelep in tang din nawn lo lel din khua phelep sungah khua phelep zong lutsak leng spoken form ci inah hi leng a lem diam a ci pong hi nge maw. Written form a bulpi hi ding inah tua kei lunghimawh pen kei kal khat na kahto kha inah written form a pai lua ahih ciangah a pualam a i paute pen lai sungah lut lo lua ahih ciangah hi kik bilbel ahi ve. Laikam hi nguatnguat kei i sim phadiak zong Lai Siangtho hi inah tua lo a pualam lai ei laite a tamzaw pen thu hoih vive ki-at hi in Kawlte in yatah sabi le tutah sabi cih danah yatah bang tawm phia le ei a maw tutah pil nading vive na thu bekbek ki-at inah tua ahih ciangah a pualam a i paute pen lai sungah kiciamteh tawm lua ahih ciang maw tua ka cih zawkna hi in tua nam khat bek pai thei kip ding ahi le bel a formal pen mah maw written form pen mah pen bulphuh ding hi lua hi. Lai i gelh takteh tua a nam inah khensiam in tua a pualam a i paute zong i lai gelhnate ah hong lut giahgiah leh tua i nisim kampaute hong mang lo ding maw. Tua a gen nuam hi. Lai Siangtho sungah Pasian le Pasian in Adam hopih, Mosi le ahi zong a mite kiho kei thukham khawng kipia, mite kiho Topa Jesu in takciang thu gen, nungzuite in thu dong, Farisee-te tawh kitawng kitot nangawn paukam tawh kigen ngiatngiat uh maw. A tua tak hi gamgam kei dei ve. Phelphal deuh bang ci nu no nong tua cih vial uh ci khawng om ngel dih ve. A tua dan om lo ve. Note in Lai Siangtho ahi zong Pasian vangliatna ahi zong na thei kei uh hi. Mataw, tawntung nuntakna ngah theih khak nading ci-in ah Lai Siangtho sung na en uh a, ahi zongin ah tua Lai Siangtho i gen tawntung nuntakna pen keimah ka hi lam na thei kei uh hi ci-a kipan a tuate pen lai kam tawh gen ngiatngiat e maw, kihonate nangawn. Tua hi ciah Lai Siangtho bel khoih ngam huai sam kei in, laidang i gelh tak ciang kihona munte pen kampau, paukam mah tawh tua zang leng hoih lo ding hiam cih tua hong dawng thuah hi ngei maw? Tua a nihna a zakak thei ding mah tawh ina hong lamen ing ei.